talle . Mis asja ? Mis asja , Invid ? kuidas ? jah ? seal mingi portaal või ? kuidas jah , selles suhtes . oled ju mööda sõitnud tegelikult . siin on 3-4 korrust . saad aru , sa lähed trepist üles ja see nagu reaalne CQB nagu pikkade distantsidega . nii , aga saame seal mingi või ? jah . see on nagu reaalselt nii palju ruumi on seda , et siin ma ka kokku ütlen 50 inimesega ja teeks ikkagi märke . kus see teeb , filmib või ? jah , milvib . meedik . meedik . ja kui sa ei tule , siis ma karjun , meedik . Smart . ma pean ise sulle juurde tulla või ? joo ! Läks ! ma tahan seda kuradi auku vaadata kohe , kus nad piiluma hakkavad . ei näinud , ei näinud , ma vaatasin , kus laseb . jaa , tuleb , tuleb rõdu peale kohe . kus ta on , räägi . kus ta on ? parem kätte , kõige väiksem auto , üleval . mis asja ? see on vist , kus torud sisse lähevad või ? jaa , sealt on . kus see teine auk on ? ahah . väiksem auk . näeme , sul laseb üle teiega . sa näed ? jaa . jaa . üle hoopib natuke jah , keeran natuke maha , hästi vähe . ta lendas nagu ülesse sinna vastu seda betoonpaneeli . mingi pool meetrit lendas ülesse selle maa peale . üks on rõdu peal ka , ma nägin ennem sealt , ta on seal ukseaugus kuskil . külje peal on üks auk sealt seinast , ta liikus nagu sinna , ta on kuskil seal ukse juures . üks on rõdu peal seal kuradi ukse juures kuskil . kuule , Priit . teeme niimoodi , et ma sealt seina äärest hakkan tulistama sinna aukudesse ja sina lidud sinna täiesti sinna rõdu alla , sinna väikestesse ruumidesse . täitsa sinna taha ja hakkad sinna alla vaatama trepi poole läbi nende aukude , onju . ole , kui ma tulistama hakkan , siis saad , ütlen ja go . nii , 1, 2, 3 , läheb . me saime ligi juba . Priit , kohal või ? oled valmis või ? Priit liikus sinna , vaata , kus need kuradi kuudid on rõdu all . ma teen üles akendesse tina , jooksega sinna . vaata , nii , 1, 2, 3 , mine . üleval seal . pea kohal rõdul ukseaugus . jaa , tean . Priit . ta on siin kohal . ta on siinsamas pea kohal .
Perset ajal lõu. Räägi nüüd. Siis on üle. Seal ja siin on. Kaks vend on üleval. Üleval või? Kus kohas? Seal või? Jaa, see võeti maha. Aga ma ei tea, kas see on meie osa. See siin? Jaa. Rõdu peal siin vaheseina juures on kaks tükki minu arust. Ukse augu lähedal. Olla, ärge laske. Siin on. Ole, räägi! Üks on sinu! Kus? Kuule, üks on sinu, oled kasal, trepi oled! Vaata sinna, vaata diagonaali sinna trepi, ma vaatan siia. Liigub trepi üks, Priit sulle. Üks veel siia. Sain kätte ühe. Üks on veel seal. Üks on veel treppi juures kuskil. Kaks tüüpi läks sinna, seal on üks veel kuskil. Kuule, sina, meedik. Vaata diagonaali sinna, kus nad tulevad. Ma pilun siia korra. Käsi üle! Ole! Ja oma! Pea kohal on vastane meil! Me oleme siin all, kuule! Ära meid tulita! Ma tahaks siia minna. Ma tahaks teist poole minna. Priit, kuule! Mene sinna nurka! Vaata ülesse! Ma vaatan siit ülesse! Vaata minna! Ja kui kedagi pole, siis ma liigun üle. Mine sinna täitsa nurk. Ole, kas sa rõdult said kätte või? See ei ole.
mis asja? Aga rõdul oli üks tüüp, kes mind tulistas ennem seal saalis, teises saalis nagu ukse juures. Pirolt. Jookse sinna nurka. Näh, väga hea, väga hea. Ma liigun sinna üle, Priit. Suures saalis selga. Surnu ruumis selga, seal ruumis. Ma jooksen eest läbi. Piiru sinna, ma jooksen eest läbi. Ei ole kedagi seal. Panne. Putsi, me oleme lukus. Uksaugus. Ära näita tervet keha, Priit. Piilu ainult relvaga. Ei, üks on elus, see uksaugus vasat kätt. Vaata, et sa selga ei saa. Lähme üles. Go. Üles. Vaata, kohe paremal. Go. Sinna ukse kõrvala nurka liikuda. Üks käes. Jookse otsa läbi sinna. Turtu. Tulge. Kus see treppa alla läks? Siit läks ju. Paremale läks treppa. Sa tegid hirmu ennem rõdu pealt meile. Jaa. On seal või? Pidid ühe jalama, Rain ütles. Tõra see hakkama saab nii hästi. Tim.